recimo ne nasilju, recimo da prijateljstvu. Nisi heroj zato jer si nasilnik. Zašto me udaraš kad možemo biti prijatelji? Udaranjem se ništa neće postići. Prestanite se tući jer ćete inače izgubiti sve prijatelje. Dobro te bolje od nasilja. Nemojte se tući jer ćete se osjećati loše. Prestanite se vrijeđati jer onda se neko može naljutiti. Ako si nasilnik, manje će te poštovati. Zašto se uopće tučeš? Nasilje nije pohvalno. Ako si nasilnik, nećeš imati prijatelja. Nasilje nije hrabrost. Nasilje nije rješenje. Problemi se rješavaju razgovorom. Ne činite druge nesretni. Nije fora kad si nasilan. Niko ti neće pomoći ako si nasilan. Sve će biti bolje ako nisi nasilan. Nasilje te čini nesretnim. Nasilje se može vratiti. Budi dobar prijatelj.